Masakit yung ulo ko, Bi. Bakit kaya? Na? Bakit kaya masakit yung ulo ko? Kaka-cellphone ko yan. Kaka-cellphone ko? Oh my God. Grabe ka naman. Hindi pwedeng puyat lang? Puyat lang. Grabe ka naman kaka-cellphone. Ganyan ka pala eh. Lamok. Loko. Lamok. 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 Ano? Lamok. Lamok. Pag masakit ulo, kaka-cellphone na yan? Tako. Pag masakit... Kaka-cellphone ko yan. Oo, itani. Pag masakit din yung ulo mo, kaka-cellphone mo din. Kaka-cellphone ko yan. Grabe ka naman sa akin. Masakit yung ulo ko. Masakit yung ulo ko. Kaka-cellphone ko yan eh. Grabe ka naman. Kaka-cellphone ko yan eh.